Tomid is views cosúil me le scéal agus tomid léamh nóíochta don éanó lá ní dheirifúr háhíle san lítíag agus bain well nascon má scéaltatá goin le príomh fictiúr an lehanna tosaí tó chuí sa cheismír áit a bhfuil anis anó agus cruútan ag fás. Mar is léir an fictiúr a thuispáin me leis díirech tá daoine brónach do brónach agus críomhrichte sa chás seo mar go duine den winter sin costa siad i chuine i dhé. Ar nó bainin se seo leis siar ainas idir an India agus an Pakistan. Tá an talamh faoi chapitin agus ní léir cé leis é dá sin tá áradú díon glasála chur a bhain an. Níl mór an le ráthagam. Xi Jinping na Síne agus Mao Zedong na Síne. Aireacht agus dúchas na tíre sin agus an bhrúdehhuileacht rinneú ar an tír. Stocha nachhfuil an dar rá ag an túsal Xi tá sé ag ceiliúra Mao ach chun sin a dhéanamh chaithir sin neamhord a chuairt den milliún a furbás de bhar an ghorta a spiag a thosaí Mao blianta fad ó hin. Níl mór an eile le rátha gom ach gur bhfad leis an domhan dearann an tín a eicáil ghlacha lena stair agus ghlacha leis an írinne ina stair. Ó tá teach na nionadaithe ag túirteáid ar chomhaid Rudolph Giuliani le subpoena agus sin arsúl an tuachtar an Trump ag díon iireachtaí ainm an scéithire áil amach ceachliúr ar racham mit roi. Fisrúchan. Tá méid sin arsúl i rémas Trump fi láthair nach chuir méid cinnte céirde an fisrúchan seo ach bhain go bhfuil Donald Trump ag chur ar an asteroid is cosúil cabhar a thabhairt san isrúchan agus is cosúil gur iireacht atá tíobh hir den bhled seo an túsal Mueller céirt seanadóiris. Tá méid sin arsúl. Scott, yeah. So what is it? Tá ainm an úsal Mueller teanna tíagam. Cibé, Fisrúchan Mueller. Tá thar géara is cosúil sa rémas ag géara aithisiú agus a thárchaisniú. Sagam an airóideo, ach sin atá siad géad déanna, an bhfuil féu dearag ní chláin túil. Deir taid an nó nach bhfuil cead agad é sin marrá. California, bailó díor, tá siad rééis a thuirt le fios mápá ollscoile mai ag baint leas
leas gadúil sports allscoile gur ceart do na lúthleasathe a bheith ag baint leas as freisin. Agus tan rialú seo tar éis crátha a bhaint as sport mar gur cinnte ba lúthleasathe choláistúile ag tuairteáid ar California a maireach chun airigh go a hinmh. Jacques Chirac básaí agus ar lína fírinne tá ceannarí an domhan tá go chéile chun ómós a thuisbáint dó. Saad Hariri sa Libáin. Well, nuair nár príomhmhara bhí sé tuairt $6 billiún déag de bhean as an Africas. Cén fáil? Nílas agam ach tar nach rud maithe. Mar is eol dúin tá cuairteáin na Stáit Aontaithe chaithfh bhd an iomar go daoine i bpríosún gan fianaise agus tá siad an tuairt nuair a thuisteántar gur ciontú na daoine seo go héagórach tá inchúiseóirí a tuairt aghaidh nua ar a scéal tá siad á ligeann siar gan cútaí bhar bith íc. Sé sin tá déimhníonna chaithfh sa phríosún agus an sin go dosbeán nach cuairt nó fiosrúcháin na rudí cínt gur ciontaíú go héagórach an bhuaithe tú dollar an Stát ní tada saoirse sin méid. Ní corchaig i deas nás leis sin dardomsa. Bhí WeWork an chomhlacht chuireann spás oibre ar fáil do dhaoine nach bhfuil géire obair sa bhaile ach nach bhfuil oifig ach go b'néan á tuile tá siad léis an IPO a chur siar. Bhí deacrochtaí Jacob le príomhhaimimeach ní scéal fada an agus ní chuimhneam níos mó. Agus cén réige tar IPO, well bheiste go testa nach is agam chud cin béarla tar IPO ach cibé is iirecht poiblí inéistóí bheala sílim. Okay, Chris Collins tar sé gaiirí as effig in Connecticut cén bá mar bhí sé ag trádáil cosiste agus is cosú beidir fiú gúsáid effig chun an trádáil sin dhéanamh. Right, cé hí Cara Walker in mé cínte ach tá sí rééis suiteán choristeach sa Tate Modern ó sé a bhaineann les glábhaíocht. Agus ní sagam cin fágóid sé déanana seo tá a tuairt frí chuimhnachán ar seo chaithfh go rud eile ar siúl a bhfuil si gobair ina aghaidh ní sagam ceart é an rud eile. Im bhóla neve. Sin go deasma. Héama banin sé leis na spásláirí go léir á bhóil an ghealach na planéid agus rudí eile sa gríon na chóras. Agus chuid ar NASA faoi seo an spás dechar agus an ceart acu. Jesse Norman Tá tanim seo pluiste go bhí si in a go mór mar soprano, agus bhí si canna go poibliú na 60 go dtí amach. Ní raibh sí ach 74, ní raibh sí an sin bhí go mór go muir go aice agus ní bhhain gur chain si an stáitse ba cheadalóir í freisin ach tá sí ar chlíní fíne an créadúr. Go bhfuil siise agus Jacques Chirac ar neamh canna le chéile. Cúpla focail deasa
antar. Tá mé gíra bheanúisteachchan se ríis mar tá sagam go dtéann tú san antar mar a hen tú bheantar ach sílim má bhín an má éiríne fáin tú antar bhaid freisin. sé so abramís go $10 milliún isteach de fóca gan éú de gile. Bí kaint ar antar. Okay. Din bebde no tá rod mór súla ach ní tú gé an cha áde harintir din tú bebde. Égroch níl cro mai leis no níl cro suléir leis. Béniulocht ní féidir le duine an létanja van stoppet en chaint vun éniulocht. Bích beinach sé le gnéis, le dachreikian, le náisiún le teanga, sí mar atá. Toeriskán, het difriocht idir toeriskán is toeriskán. Sílim gur bon an toeriskán agus an cápé sé fi. Níl an béirlag an níos mó, so cámuid glacan leis bhócail toeriskán mar ácail. Fi sí duine a bhfuil fi seige. Gudéis. Right, sin iad mó ocail goléir tásúla an goháin se úsáid ní leas asú agus as na scéalta nóíochta a tháinig rumpa agus tásúla an gomaid muid a caint a ríis sarwad ach idir an dálín bhí ra dé oribh goléir tógaí. Go bógaí.